nombre? ¿Qué te importa, flaco? Salí con mis amigos, salí para olvidar. ¿Conocen el chorizo de Julio ustedes? Fuimos para el bosque. Y verlo a ustedes más ganas da de trabajar. No, a él le gusta lo que venga. ¿Pero que vos estabas casado y tenías una aplicación de cita? Tomando algunos tragos. Qué bien que le queda atrás de las rejas. Puedes fallar, dijo tu Sam. Sí, pero metele vos.